Gikundi kimwe kiti kia kithirikari ni kigwatanirite na cibitari nene ya Meru Level 5 na kwambiria rwendo rwa kuthiurunka kaunti cionthe cia kirima Kirimara kumenyanithia murimo yo nyimba. Gikundi kii gikethirwa gikithiurunka rwongo rwa Kirimara betithite baisikiri, bakiuria akari uciumire kuthimwa murimo uyu yo nyimba juria juete mpanga muno muno ndene ya kaunti ya Meru. Mawira Kirigia ena cio nkuruki. Rukiri gataitiri mbere ya miara ya riua yumira na kwithia imenju, nirio rugendo ruru rwambiririe. Bwega. Na rute rugendo rungi, indi ni rwa witithia bwa baisikiri, ruria rubanganitwe ni gikundi gikumenyeka ja Naledi, bagwatanite na cibitari Kathumba kaunti ya Meru, o amwe na ikundi bingi mwanya mwanya, na aria bathithitie witithia bubu bwa baisikiri, buria bukajukia ntuku ithatu kuthiurukira kaunti ithanthatu iria irithiurukirite kirima kia Mount Kenya, na mworoto jwa kumenyithia mwingi iguru ria kuthimwa murimo jwa nyimba kana kansa, juria jutwikite ugwati bubunene aja kaunti ya Meru. Twe the founder wa Naledi Initiative, na Naledi Initiative muno muno irutaga wira cia community health care and community empowerment for the women. Na narua nika tuthiite ku cycle, tuthiite what we call Mount Kenya Tour Cycling for Cancer Awareness. Na narua turithi tukiraga antu mantu megie murimo wa cancer na buria umba kwimenyera, nontu murimo uu nurikitie kuthiria antu babaingi, lakini ukea kumumenya wi mapema, ukeeta kwa ndagitari, ukascreeniwa, ukomba gutetheka. Leo tunafanya hii ride ya cancer awareness kutoka Meru tukielekea Nanyuki. Hii cancer awareness tunaifurahianga sana kuifanya kwa sababu tuna create awareness kwa everybody mwenye anatuona kwa barabara anafurahia kazi yenye huwa tunafanya. Nyingwa ndarusire mami kukirukira murimo wa cancer, tayo cervical cancer, na ndari cukuru, na karugendo kau kari na rwakai rurunene, na kironda kiu nindi gwa ki nkoroni yakwa, ndauga nata mbumba kurutha nikingwa mama gungi kana our mothers and our sisters batumba kukua i murimo wa cervical cancer, na murimo wa cervical cancer ukaya kudetectwa kana ukaya kumenyekana mapema, niumbaga kuora. Kwa wale wagonjwa wa kansa, hii ride tunaifanya ili tuwakumbuke. Hii uchungu ambayo tunapitia tukizunguka Mount Kenya ni ile uchungu watu wa kansa huwa wanapitia. So tafadhalini watu wajitokeze kwa kupimwa hiyo cervical cancer. Meru ina rate ya cancer inene mono, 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 mono. Na nikio ukwona tiu na riri na other partners tugana ta tumba gutethia nikingo tumba gutethia mandaktari, at least ba reach to more people. Kuu turuga aria tukuthwi tukwenda to reach more people, kingo bomba gutetheka. Murimo wa cancer, o togu bwegua CEO wa Naledi akiuga, nutwikite a menace in Meru. Kwogu gintu kiria tukurutha umunthi ni ku create more awareness. Ni aria atongeria baba, o amwe na arigitani baria babagwete mbaru na kubangania uthimi bwa nyimba bwa utheri buru ntuku ya Jumamosi, boritie mwingi guciumira kwa wingi macibitari na kuthimwa murimo jwa nyimba, amu jukamenyeka kurio ni jugucurwa ntaira na kworua. Kwogu kuria o Saturday tukethirwa twina camp nene mono ku, o kuria tukuga antu bonthe ni beje kwa wingi, beumirie nikenda baumba guscreenwa. Kwogu bakethirwa bakirundirwa free screening. Tunaweza prevent cancer kukuja screening. So tuna encourage kila mtu on Saturday akuje for screening kwa sababu haina harm, haina uchungu wowote kuja kuangaliwa, lakini ni vizuri kujijua. Usiogope, afadhali we unajua, because zingine zinakuja zinajulikana later at a very late stage, wakati hakuna kitu tunaweza fanya. Na tukauria antu bonthe waria bari by Saturday, aria Kinoru Stadium, tukiwa tu screen murimo wa cancer, ta uu prostate cancer, cervical cancer na breast cancer. Nkuruki bakirikiria ni boritie akari baria bari na murimo juju jwa nyimba bakaimena na kwona jega bari ba utheri, indi bete na mbere kwimenyera, o indi ri boritie akari gwita na mbere kwiika na kumenyera aja baba murimo jwa nyimba. Uu wina murimo wa cancer, ukona ta kana wi murume, ukona ta ka wi muroge, iri murimo ta uyu ungi, thikiria bamwe daktari akwira, thiana nweka rugendo rwaku, na mwishoni ukaya gutetheka. Muntu uria wonthe akumenyekana aina cancer, na akwigua aina rwakai, akaya kutha bungi kukua nkoro, itukumuthikira, na kenderea kuthikira baria madaktari bakumwira, na irio bia bagutarwa barie. Nkiripotera Weru TV kuuma taunini ya Kirui gicigone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.